Sri borok bai. Khuni borok bai jeng Sri borok bor ni mukhanai nai. Mukhang bono jeng mukhanai sinai. Bahai ke bom khana ke or ai mon mukhang bahai ni tongan. Mane hasal likhal phuluk dihi humani. Hasal phuluk dihi jeng salai la. Bahai borok si takka de kya sero phalai la. Dongsa sing lai sa. Ingke hai. Ingke sa bahai takka de kya hai. Nijen borok khang lang tai aur si nije bujak tok jang ke batai. Nungka kri ai jo jo le lai ha. Ko ge dong ge ko ja dong pru sa ge ro sung si. Ba sa khar bai la ta. Isa sai ma ta. Ko ma na ja ono hai ro na ja lo si. Hai kadang sakul lai lengkang lagi. He hai ya. Laso to jo le lai mani baksa. Nari ma le kontrol na lai ma le a borok Kau kan main di puri dia. atau tu pai mani porek ta ketang kiti hang lai la ta. Jo lai. Daga su hai banyak ta. Kisah pas menai tas nai. Hai lah. Mana ya ge sung thai ai ma ma. Mana le lu yang sung on chang ya. Sini pai da thui to ni sung lu ya ke ma na ni mo. Sini di chol ye he ma. Teu ge song ya ko ma ko suk la ka te. Yang soal man song ma le tu hai le nas ma ok la hara. Sin borok sering tongai. Ke paksa sin borok ke ma yang diu. Adar kado aku roh, baru hari apa sih? Orang sengkop lah kalau masih orang, bukan omor temal ini orang lebih yang jalan gak, takut sih sen. Neng bukan barang amu kongkai barang apa, zaman tiap apa kamu pergi neng kak lagi baru pakai kesini ba, ini orang rumah pakai orang, terus pakai lagi kita, angke, orang mau koi lah ada orang kan pakai lagi hatta, sen bukan barang pura jok sini, wah sistemnya sekali tanya, kata lagi ha. Sebenarnya hambai, ini just seng tin caita sport sini DM sabai visit kami ya gulo hai ni hai tini tin gori ya kami ni sini bukhogjuk kamu seng kamu Bishanti Jomatia tei ni nungka Sonali Jomatia bo hai teibu kabang mana miapurni je sing saima khana Bijoy Jomatia recently buma busano buthar thani go boni ni yak tongu ama haike seng praman buma kha bahai ke praman ma kha ke bo buthar mani yak ulo bo police ni ba police bero jagani kirijari bo kharjak bangladesh thangkha boni pori bo khud surrender maro phaikha erpore thana go miafro tobui phaikha gabono public rok khana gei boni jaiti gusti pura tiengori ni kamini borok rok boni jaiti gusti tongnai rok khana gei Bijoy Dev Burma ni chehara nafa borok nai musuk jakha hisi o naina bagai mia Omorpur PSO borok thanglaikhya PSO thangmani yagulo hoito police rok bai kisa misa borok police no request khaimani kok tak borok bai koklam salaimani bisiti saimaka kisa mukhang phano phuru ro sidi hi engkai police rok bo proshasoni je borok ni samang khaithai tomarok khaikha tabo to seng borok ni khukti khanamani ingkhe to borok pila request no khai kok norom baino phiaba police ni torop theke phunuk maya hai maya hoito borok ni aino busu rotui tong kabangma sana thang ke tor suguri sana ke kabangma kok sathai tong haisi je yang parani borok rok jole gi thangma jorago u borok no ma khangkhe abor bo police ni custody ko si chopjak ke police rok bo seigei de nagei de musasu de khaijak no u kirimungbo police ni thani bo kiri khana garo mo bung tongkha gathering tongkha borok bang tongkha a police ron thani bo musasu de kirima phaikana musasu de gotona gotoi thangno police ni yafani borok u Bijoy Dev Burma kono karone jodi derai thangkhe police ni responsibility kotoma tongor jaga borok bo borni kirigeino hoito step na khana phiaba ang saga musumani khai step na phano ang kha khaige je omo haike tear gas kabangma sarokani kok gya karon mof sung saimani abono tear gas sarokna sakangkhe jodi no tui rok byabostha khaijak to kaman tui homani rok abai sakang sarok rok erpore si tear gas riu erpore si lathi charge riu abo ke process ta engke ang jetabok sai boro koklam salaimani bisinti saimaka prai 6-7টা tear gas boroni uporok sarok jakha borok sakha je sago nayo pojono kokha
Nge khorok sana bukhuk junu sungnung phaiman ingke to yathai go je nangman yathai pura yang ti pura khain thangkha baine yathai boni ta kham ungjak kosong thangpaikha tei kosa silibo budoi 2-3 ta nang thangkha angke tear gas kokpro space ba khali jaga naigei tear gas kokmani orthotamo mofno borok gathering je kabangma jamno srai khaini bangai tear gas sarago jong jotto lukorok saimano phiaba gap jaga go naigei kogli agei tak je borok samani kok direct no kok khaini je borok tabo boroni kok tising saimaka abo hai jodi kok tongkhe to boroni kisa chaya tongang srai srai sanamusu karon saimano nauni borok buma busa keboni ba bibizu keboni ba busazu keboni ba bahano jukon klai tongkhana ama hai borok abo bo hai no kosong kosong thimani ya emon babe thikha tuyo kopong sajak borok chehara no solliya pulis sajak ang nije phani nugui social media rago photo rago nugui belai khana ani busaksa sitam jani hai mokoroi phayo jo nok borok to bahai chinai ang je feel khaima sai borok teibu borokni feelings rok teibu dukho kosto teibu kotormang tongkhana angkhaba Bijoy Debar marom jak paika phone gano hau thanglai jaka thanglai mane bisingti borok request khaika kisa phunuk dihinai abo bo hoyto borok bo aino tongma ba phunuk rohok khangka tamung thangno abo situation police ro borok no buji khana phia ba uk je 7টা 8টা ba 6-7টা tear gas kok himani abono ang kisisa ruksaima saka kok khai karon tini deramu derai thangka tamung khama saimaya derai to kisa misa to dera khana haisi tak je asok jak borok bo biri na ungkulago nukhana o jagan sokso asok jak bo basai miya kho basai ek kodam phan bo hingi miya kho omai ke dera mung dera jak teibu tongo 3-4 jon tongo motamoti yathai baisa khorang jak rok baksa bo bohog rok ko sangjak rok ungi afana 10-12 jon hai rok dera mung dera khana party mungo ami belai khana ekta incident thangka future om haitang thang abosi kaitoni thani suriu Paimajak laika sini kabangma leaders tongo sini Deborsi Jomatia tongo belai khana active worker teyaro tongo sini dada Ramkrishna tongo sini ex subzonal chairman tongo tei present subzonal chairman tongo Gokul Jomatia tongo tei dada tongo sini Suros tongo tei kabangma tongo ungkloro tongmai ko angke sini bukhukjuk bobo yathaiyo yaphango derajak tongo bobo tini paimajak pai jottono paifle hambai abono pe bisang logo tamu ta precision o je প্রশাসন abo প্রশাসননি তরফ থেকে তামো স্টেপ না জানাই abo to প্রশাসন নাইসং kokma salainai angbo ani je mansa goro ta inquiry khainai जों koklam salaipinaikho koklam salaigai to decision naimaya ang saijing decision naimaya bo parl decision majority must be granted homaba parl je decision namani abono accept khailita kognale ki bo kono constable da na kono additional ama hai kognai ron tang je ani je knowledge tongmani borok DIB level ni borok rok DIB level ni je borok tongnai rok borok ni staff rok ama hayo kognani borok no right si jakta amo saimo